www.videonews.com Thank you for coming for a press conference at the Foreign Correspondents Club of Japan. My name is Teddy Jimbo. I'm a co-chair of the committee that organizes all the media activities such as this one today, and I'm your moderator today. And we have three distinguished speakers today with us. They are like real top experts on the issue of so-called, it's kind of Japanese direct translation, but as you see on the PowerPoint screen there, there's something so-called spiritual sales. That's usually occult organizations using their followers to sell goods for unreasonably high prices. And there are many victims, and those lawyers, three lawyers here with us, represent those victims, many of whom have lost their life fortune by having to donate all of their money they have and their fortunes as well. So they will talk about mainly where the Unification Church activities stands right now in Japan. As you know, that's a money center for the church. Japan is a money center for the church, though it is a Korea-originated religion. And each of three lawyers will speak briefly, 5-10 minutes first. And then we try to take as many questions as possible from the floor as well as online. So let's get right to it, and we will. Okay, but I guess I have to introduce them first. My furthest left to you is the Mr. Masaki Kito, and left to Kito Sensei is the Hiroshi Yamaguchi, also a lawyer, and my immediate right is Yasuo Kawai. They are top lawyers, and they also belong to this national network of lawyers against spiritual sales. Usually, it stands for it's called NNLAS. That's the 霊感商法何でしたっけ日本語では全国霊感商法ですね。はい、日本語ではそういうふうになります。Okay, so we're gonna start with the 最初河合先生から言ってみましたっけ。So Mr. Kawai will speak first, then Yamaguchi-san, and then Kito-san will wrap up. And I'll try to limit the first speech in half an hour. So let's welcome Mr. Kawai first. じゃあ河合先生よろしくお願いします。はい、じゃあよろしくお願いします。まずお手元の資料の方から説明させていただきたいと思います。So thank you very much, and we have distributed to you some of the materials that we are going to use today. 一番最初のページにある年表の見方ですけれども、一番左側の欄、これは統一教会関連の出来事、で真ん中が今回の銃撃事件で亡くなられた元安倍首相に関すること、そして一番右側が今回の被疑者となっている山上氏に関する出来事となっています。So it's in Japanese. You can see the first page is the chronological, the events lined up in chronology, and the first on the left column is the events related to the Unification Church, and the center is some events related to late former Prime Minister Abe, and on the left is what happened with the accused Yamagami. そしてこの
年表の中で黄色のハイライトがついているところ、これがその後に続く資料がついているものということになりまして、黄色のハイライトの一番末尾にナンバーが振ってあります。これは資料の投資番号を示していますので、照合できるようになっています。So all those columns highlighted in yellow have some materials which follows to the first page, and then at the end of each column, the highlighted, you can see some figures or numbers printed. Those correspond to the pages of the materials that you have in your hand. 一番右側の被疑者関係の欄にあるとおり、今回の被疑者の母親が統一教会に入信したと報道されているのが、1999年頃、そして自己破産したのが2002年頃と言われています。So as you can see on the right end column, the accused Yamagami's mother just joined the Unification Church in 1999 and went bankrupt in 2002. この時期、統一教会においていかに苛烈な献金供与実態があったかについての資料が、この年表をめくった2ページ以下の資料になっています。And following this first the page, you can see all these the charts of some pages, and those materials show you how fierce the solicitation of donations and the sales of spiritual products were during that period between 1999 and 2002. 年表の一番上の黄色のハイライト部分にあるとおり、生成献金と呼ばれるものが160万円、創生築献金と呼ばれるものが210万円、先祖祝福献金が280万円、これらは全部義務的な献金とされています。さらに愛天愛国献金が300万、そしてここにある聖本、これは3000万円です。So during this period, there were some compulsory donations introduced to the members of the Unification Church, namely devotion donation of 1.6 million yen per person, and liberation of all living donation 2.1 million, and ancestry blessing donation 2.8 million. Those are the compulsory. And in addition, during the same period, there were Love of Heaven and Nation donation of 3 million yen per person, and Holy Book Providence donation of Holy Book Providence book sales of 30 million yen per person, per book. 資料の2ページ目以下、簡単に説明すると、統一教会が全国を細かく教域、教区という形で分けて、それぞれに対してノルマの金額を設定して、各地域で苛烈な競争を強いていたことが明らかです。So the following pages show you some of the actual the materials used by the members to keep track of how much the target, the collection of money they were attaining. And as you can see on that first page of this, the pile of documents, you can see the region by region sales of all different goods and also donations. 1点だけ補足します。資料の5ページ目から7ページ目、これ、いつ頃作成されたのか記載がありませんが、これは2000年の5月頃に作成されたものです。And let me just add one more. The page 5 through 7 has no date printed on, but these were prepared between 2000年から2000年5月。Well, in the period of May 2000. May 2000. この5ページ目以下の資料を見ると、個別の献金についてそれぞれの金額が設定されていたことが分かります。So this shows the individual person or the section of each region had its own compulsory the amount of money they had to collect. そしてまた年表1枚目の方に戻りますけれども、
こうした統一教会と政治家のつながりがこの年表を見ると明らかになっています。まず、ごめんな This さい。 chronological chart on the first page also show you how the unification church was related to politicians. 2005年、2006年に安倍元首相は統一教会の関連団体である UPF に対して祝電を送っています。And as you can see, in 2005 and 6, the late former Prime Minister Abe sent congratulatory telegraphs to UPF's events. 我々はこれに対して、この2006年の6月19日に抗議文、公開質問状の形で抗議をしまして、この統一教会と UPF、これはダミー団体であると。で、こういうところに祝電を打つと、新しい被害者を生み出すことになりかねない、そうしたことはやめてくださいという要望をしています。And on June 16th, 2006, we sent a public letter to Mr. Abe, telling him that UPF is a front organization of the Unification Church, and his act of sending a congratulatory telegraph would generate new victims, and we expressed our strong wish and request to stop doing such things. 今言った資料が投資番号でいうと8から10です。そしてこれに対する回答が全くなかったことから、それに対してさらに抗議書を送ったもの、これが投資番号の11から13です。And the material, page 8 to 10, is the letter that we sent. And then, since we didn't receive any response, that we sent another letter, which is on pages 11 through 13, and this was rather a protest letter to Mr. Abe. それからこの年表で一つ指摘しておきたいのはですね、2007年の10月の欄に天主堂事件というのが書いてあります。ここから2年ほどの間、統一教会の関係する販売会社に対する刑事摘発が相次ぎました。で、この期間というのは、その右側の欄、安倍さんの関係の欄との比較でいうと、第一次安倍内閣が安倍さんの辞任によって一旦終わった時期以降に刑事摘発が一気に増えて、そして第二次安倍内閣が発足した以降は、全くそうした刑事摘発がなくなったという関係性になっています。And on this page, if you look at the year 2007, you can see a very plain fact that in October, Tenshudo case just occurred. That was the first criminal case against the organization or entity related to the Unification Church. And if you go to the right, you can see when the Prime Minister Abe resigned in the same year in September. And then again, the second Abe administration started in December 2012. Until then, there were some criminal cases, arrests and such. But after that time, when he became the prime minister again, there have been no criminal cases. そしてですね、統一教会の非常に大きな問題の一つに挙げられるのが、正体隠しでの伝道活動。これは要は統一教会であること、あるいは宗教団体であることは全く隠したままで教義を植え付けて、で信者にするという、そういうやり口があるわけですけれども、これに拍車をかけたと言えるのが統一教会の名称変更です。これが年表でいうところの2015年の8月になります。So another very important factor concerning the Unification Church is the recruitment without giving true identity of themselves, and when they recruit new members, they don't disclose that they are the Unification Church, nor they are a religious organization at all. And then while the recruited people didn't realize that it's a religion, they start indoctrination of their belief. And then after the name of the organization was changed from the Unification Church to the Family Federation in
August 2015, this kind of activities of disguised recruitment was accelerated. でこの点、政治家との関係を一つ指摘させていただくと、我々は2015年3月26日、この年表でいうと、統治番号22から35の資料にあるとおりですね、この名称変更を認めないようにということを我々から申し入れを、この名称変更のされた8月の5ヶ月前ぐらいに申し入れを文化庁にしてるんですね。しかしそれに対して結局文化庁宗務課は名称変更を認めてしまった。で当時のこの文化庁の大臣ですね、この大臣については、この年表にも記載があるとおり、2012年の4月頃から、統一教会関連団体で講演をしたり、あるいは統一教会の関連誌に、インタビュー記事を載っけたり、そういう関係性があったことが分かっています。So, on the materials, page 22 through 35, you can find our letter for request of not admitting the change of the names of the organization, which was dated March 26, 2015. In the letter, we pleaded not to allow them to change their names. And this letter was directed to Cultural Affairs Agency of the government. And then, the Minister of the Cultural Affairs, Minister of who is in charge of this Cultural Affairs Agency, started to make speeches at Unification Church-related events in around April 2012. And also, he also got interviews covered on the magazines related to the Unification Church as well. そして第二次安倍内閣発足後はですね、政治家の方々が統一教会の関連イベントに関係を持つことについてだんだん隠さなくなってきたということがありましたので、我々は2018年6月1日、そして2019年9月27日、全国会議員に対して、統一教会を支援しないでくださいという要望を出しました。これが党首番号の36、37から39です。And then after the start of the Abe's second administration, the politicians started not to hide their affiliation or relation with the Unification Church and go into the visit or participate in the events hosted by the Unification Church related organizations. And then we sent an open letter to all the Diet members in two occasions. First was June 1st, dated June 1st, 2018, and February 27, 2019, and which are in your materials in your hand, page 36 through 39. でこうした我々の要望があったにもかかわらずですね、この年表2021年の9月12日、安倍元首相がまた UPF 主催のイベントに今度はビデオレターという形で、統一教会の現在の総裁、ハン・ハクチャですね、カン・ツルコを敬意を表するという、そういうビデオレターを出した。それに対して我々は2021年9月17日、これに対する公開抗議文をお出ししましたが、これについても一切回答はありませんでした。So then the late former Prime Minister Abe sent a video message on September 17th, 2021, and in saying giving some tribute words to the leader of the organization, the Unification Church. And then we sent a public letter asking and protesting to him that such an action of giving a tribute to the leader of the organization should be stopped.
こうした背景事情があって、今年の7月8日の安倍元首相に対する銃撃事件が起きたわけですけれども、この事件を受けてですね、我々今回英文で配布している1つ目の声明の方に書いてある通り、もちろんこの事件自体は決して許されるものではない、この点は改めて強調したいと思いますけれども、この事件をきっかけにですね、こういった統一教会の悲惨な被害実態、それから統一教会と政治家の方々のつながりがあったことを指摘した上でも、そうしたことはもうないようにしたいというのは、我々のこの声明の内容になっています。So then, in this context, and then this year on July 8th, the tragic event occurred. As you know, the fatal shooting occurred. And then, in response to this case, we released two statements which are already translated into English, and well, it's a part of the materials that we distributed to you today. And we, of course, do not tolerate the act by the accused, but I would like you to understand what was there in the context that I have just explained, how the politicians were related to the Unification Church, and we are hoping that relationship will end, and also the victims or damage will not be generated in the future. はい、私からは以上です。That is all from me. Okay, thank you, Mr. Kawai. Then, Mr. Yamaguchi, please. 山口先生、お願いします。代表世話人の山口広と申します。私は統一教会の、創立から現在までの概要を見ながら、何が問題なのかということを簡単に申し上げたいと思います。So my name is Yamaguchi. I'm one of the representative lawyers of the National Network of Lawyers Against Spiritual Sales. And I would like to briefly talk about what are the issues which concerns us from the establishment of this organization until today. 文鮮明は2020年に生まれてるんですが、2050年頃の朝鮮動乱の時に、北朝鮮で1、2年、下国して、かなり辛い思いをさせられたということを繰り返し言っています。So the Samyang-moon, who originated the Unification Church, was born in 2020, and around 2050 there was uprising in Korean Peninsula, and he was in the north of the Korea, and he often talks about the hardship that he experienced during that period. 韓国で創立したものの実質的なですね、信者の活動および資金ファンドレイジングは日本がほとんど拠点になっています。Although this organization was established in Korea, but members of the followers of this organization and also fundraising activities of this organization are mainly done in Japan. Japan is the basis for the recruitment and fundraising. それは文鮮明の教えで、日本はエヴァ国家だと。エヴァというのはアダム・エヴァのエヴァです。で、韓国はアダム国家だということで、日本は韓国に対して大変な罪を犯した。その罪の償いをしなければならない国なんだと。だから人材もそれからお金も日本で集めて、それを韓国あるいは誠のメシアである文鮮明に提供しなさいということを繰り返し、神様の蜜月としてお言葉として信者たちに語り聞かせています。
And the reason why Japan is the basis for the recruitment and fundraising comes from the teachings that he is giving to the followers. According to their teachings, Japan is ever, in other words, Adam, Eve country, nation, and Korea is Adam nation. And then the ever the nation have to indemnify the crimes and sins committed in the past against the Korean Peninsula. So that was the reasoning in their teaching to recruit more people in Japan and more money in Japan. And their teachings say that Japan should send people and money to Korea and the true Messiah, which were considered as the words of God in their belief. 日本で統一教会が宗教法人として認証されたのは1964年です。これは日本では形式が整っていれば、ユニフィケーションチャーチのような教会でも、あるいはオウム真理教のような教会でも、形が整っていれば認証、宗教法人として認証され、免税の税金がかからないという特典を与えられます。Let's talk a little bit about how the Unification Church was certified in Japan as a religious incorporated organ. It was in 1964 that they were certified as religious incorporation. And in Japan, as long as any entity has fulfilled the formalities required by law, even or Aum Shinrikyo or the Unification Church can get the certification, and the certification as the religious incorporated organs means automatically tax exempt. 重要な事項としてですね、1967年に文鮮明が日本に来てですね、富士山のふもとの別荘で岸信介、笹川良一、児玉義雄というですね、政治家とそれから右翼のボスですね、2人と面談をしました。そして国際勝共連合の設立を約束しまして、翌年、岸信介も設立発起人の一人になって、国際勝共連合が日本でも設立されました。So another important factor is that there was a meeting among Samuel Moon, the founder of the Unification Church, with Mr. Nobusuke Kishi and Mr. Sasagawa and Mr. Yoshio Kodama in 1967 on the foot of Mount Fuji. And they talked about how to fight against communism, and this politician and the right-wing bosses had this discussion to establish the coalition against the communism, win over communism organization. Excuse me, let me find, Federation for Victory Over Communism was established as a result. And when that happened, Nobusuke Kishi was one of the person who started the organization together with other people. 統一教会の特徴は、単なる宗教団体ではないのです。統一教会文鮮明は政治部隊も作らなければならない。それから言論部隊も作らなければならない。学者とも仲良くしなければならないということを繰り返し言っています。したがって、統一教会の活動は宗教団体だけではなく、政治部門、それから言論部門なども組織しました。So another characteristic
of the Unification Church is that this is not just a simple the religious organization, but it has different sections for politics or the speech and the writings, which are like media and academicians. So they repeatedly, the Unification Church repeatedly advocated the importance of not just religion, but political activities and the media activities as well. そういう視点から文鮮明はアメリカに長く住んでですね、ニクソン大統領を賛美してニクソン大統領とも仲良くなりました。それから1982年にはワシントン・タイムズを創刊しました。And Samuel Moon lived in the United States for years and got close to then President Nixon, and he praised President Nixon very much. And in 1982, he founded Washington Times in the United States. その後、このワシントン・タイムズはファーダー・ブッシュ、それから今の、前のトランプ大統領などにとっては、ニクソンもそうですけど、とてもお気に入りの新聞でした。So after that, he got close to the former President Bush, Father Bush, and former President Trump, and again, as I said, Nixon. So the former presidents loved Washington Times. 皆さんは1977年のアメリカでのコリアゲート事件というのはご存知でしょうか。これは文鮮明がアメリカで脱税をしていると、あるいは資金的に汚いことをしているということの調査が議会でもありまして、結局文鮮明は1984年から1年ほどアメリカの刑務所に、ダンベリー刑務所に下獄、収容されました。So in 1977, there happened a Korea Gate. Are you aware of this word, Korean Gate, in the United States? Well, in this Korean Gate, his tax evasion and financial wrongdoings were investigated, and as a result, the Samuel Moon was criminalized, and from 1984, for about a year, he was in a prison, Danbury correction facility at the prison in the United States. そんなことから文鮮明は、統一教会は政治家に食い込んで仲良くして、自分たちが脱税とか、あるいは日本におけるイリーガルなスピリチュアルセールスなどの被害を生んでいることについてですね、警察や行政が積極的に動かないように、政治家から圧力をかけてもらう、そのための政治工作をするのが、統一教会にとっての非常に重要なミッションになっているんです。So as a result of his experience in the U.S., he started to emphasize to become friends with the politicians. So he tried very much to be friend with politicians in order to bring pressures to the police agencies and administrative offices of the government not to investigate for example, some possible the tax evasion or illegal spiritual sales, so that the working in coming close to politicians was one of the missions for this organization. 私は統一教会による違法な資金集め、
のためのファンドレイジングの、プレッシャーですね、それの被害者救済に35年間関わってきました。なぜ35年もやってきたかというと、被害者の皆さんがあまりにいい人たち、家族が不幸にならないように、自分の夫が亡くなった後、地獄で永遠に苦しまないように、自分の息子が結婚ができない、そういう不幸なことにならないように、それが全部地獄に苦しむ、永遠に苦しむ先祖たちの苦しみのために、地上の私たちに不幸が起こると説得をされて、それを何とかするために献金をしている。そのあまりの悲惨さと、あまりにダーティーであることに、私自身怒りを常に持ち続けてきたのです。だから35年やってきました。So, I myself have been helping the victims who were made to pay large donations, made to use a lot of money on the Unification Church under pressure given by the organization of the Unification Church. And they were made to pay all those money by the illegal activities of the Unification Church. And why I've been doing this for 35 years is that all the victims I encountered are such good people, good citizens who are worried about misfortune of their family members or the agonies that their late husbands are suffering after death, and also their sons, the children not being able to get married because of the ancestors are suffering agonies in the hell. So they were good people, good citizens who were trying to save those people, those family members by spending a lot of money on those goods and making donations. And these tactics, I believe it's too dirty, and I was very angry and mad at what they have been doing. 最後にですから言いたいのは、親が信者の場合、子どもたちがどんなに苦しむのか、そのことをぜひ理解してほしいんです。2つあります。1つは、お金がないから貧しい生活をしなければなりません。2つ目は、信者たちの子どもはマスウェディング、合同結婚式に参加して、組織が指名した異性との結婚をしなければなりません。これが苦しいんです。それが本当に人間としてあるべき姿だということで教えられますから、親から言われますから、苦しいんです。あの事件は、そのために苦しみ続けた山上徹也が間違ってますけど起こした事件だということはご理解いただきたい。以上です。And in the end, I would like to mention about the children of those followers of the Unification Church and how much suffering they have. There are two types of sufferings that they are experiencing. One is poverty due to lack of money in the family left. And the children have to go to mass weddings where they can't choose their own partner fully by themselves. And also, those two things are what they were taught by their parents as how the people should be. So that have been giving a lot of difficulties to the second generation children of the members of the Unification Church. And I believe the accused Yamagami is one of them. And well, although what he did was totally wrong, however, I could imagine how it was for him.
ありがとうございました。じゃあ紀藤先生お願いします。Let me by introducing the Japanese court cases, so you can understand the situations of unification church in Japan, but how extraordinary or extraordinary unification church in itself. ここは日本語にした方が。じゃあお願いします。日本人の方は今日多いので、はい、短く。そうです。私からは、裁判事件についてお話ししたいと思います。日本で、どのようにその統一教会の事件があって、いかにその団体として普通では宗教団体として普通でないかというお話をします。Court cases over Unification Church, injury damage in Japan. Type 1 is financial problem. Type 2 is a recruitment problem. This is a court cases, various court cases in Japan. And okay, please, 日本語。いろいろな種類の民事裁判がありましたけれども、金銭的なものと、金銭被害のものと、それからその、勧誘そのもの、についての裁判と大きく分けて2つあります。First court precedent of Type 1. This is the first decision in Japan. Fukuoka District Court, May 1994. This is a donation case. The court decides donation is illegal. And the first court of the precedent of Type 2, this is a recruitment cases in Okayama branch, Hiroshima High Court, September 40th, 2000, followed by Sapporo District Court, June 29th, 2001. Both cases necessarily includes Type 1. 1つ目のタイプの最初の裁判の判決としては、福岡地裁のものがありまして、献金被害について不法行為を認めています。から、2つ目の勧誘についてですが、広島高裁岡山支部での判決、その後に引き続いて札幌地裁での判決が出ています。で、この2番目の勧誘については、当然、金銭被害も自然とついてくるという判決の内容になっています。After these cases, we have many cases of win against the Unification Church. Many civil cases, Type 1 and Type 2. This is Type 1 cases issued, sentenced in the district of Japan. And this is second type of second case is sentenced in district of Japan. You can understand these cases indicated the unification such activities organizational and systematic in all over in Japan. でその後、多くの裁判で被害者側が勝訴をしています、統一教会を相手にした裁判で、それでですね、今の地図の、緑の方が金銭被害に関しての判決が出た各裁判所を示しています。赤は、2番目の勧誘です。勧誘と、それから自然に金銭被害がついてくるという裁判のものです。で、全国でこれだけ多くの裁判所で、裁判で被害者が勝っているというところを見れば、いかにこれが組織的に行われている行為であったかということがよくわかると思います。So we have win case from 1994 district in Fukuoka to 2002 in Supreme
2004 Supreme Court case is recruiting mass wedding case is in Tokyo. All of the core activities are these cases indicated all of the core activities as a religious group, as long as the Unification Church is acknowledged to be illegal by Supreme Court. それで、このですね、94年の、福岡での、判決、これは、地裁とそれから最高裁と両方書いてますけども、それの、その年に勝訴が確定しているというもので、2番目に1つ目が献金、2つ目が、勧誘ですね、統一教会への勧誘から3つ目は、それに加えて霊感商法の事件、それから、これは合同結婚に対して勧誘することについて不法行為が認められた、裁判が2002年ですから2004年に最高裁で確定しています。ということは、統一教会の、核になるすべての行為というか活動について違法行為が最高裁まで確定しているということです。So I think Unification Church problem or activities in Japan is very special compared with another country. So please understand our situations in Japan. Unification Church is a very illegal religious group, I think. ぜひ皆さんにはその日本でこの統一教会というのがちょっと特殊というか特別な団体であるということをぜひご理解いただいて、どれだけ重篤な被害が出ているか、日本でそれが起きているということをぜひ皆さんにご理解をいただきたいと思います。But they don't stop illegal activities now. The group has no common sense to comply with the laws without apology and compensating even victims in the past. That's the situation in Japan. Thank you very much. So 日本では、それでもこの団体は不法な行為をやめません。ですからこの団体については非常識なほどその法律を守ろうとしないし、また過去に被害を与えた人たちに対して謝罪や、それを償うということをしていません。ということを皆さんに今日はぜひご理解いただきたいと思いました。皆さんご清聴ありがとうございました。Okay, thank you very much, Mr. Kito. So we're going to go to Q&A. Since we are running out of time, let's start from the floor. Anyone who has questions, please raise a hand, and once you're designated, come forward. There are two microphones on the both sides of the head table, so come up and recite your organization, and please just simply ask one question each. Isabel, go ahead. Isabel Reynolds from Bloomberg News. I'd like to ask about something that I've heard, and I'd like to try and confirm. You mentioned that within the Unification Church, Japan is seen as the Eve country and Korea as the Adam country. I've also heard that most of the people who are targeted for these donations and membership are women, and I was wondering if you had any data on that. イザベラと申します。確認したいんですが、統一教会内部では、日本はエバ国、韓国はアダム国というふうに聞きましたけれども、勧誘のターゲットにするのはやはりそういう意味では女性が主だというふうに考えていいんでしょうか。どなたでも。圧倒的に女性です。ですから先ほど言ったマスウェディングのメンバーを集めるときに女性のフォロワーが多いものですから男性が集まらなくて困ってます。ですから韓国人の男性を日本人の女の子と結婚できるよと言って誘ってマスウェディングに参加させるということまでやってます。その結果日本人の女性信者は韓国に行って韓国の男性と結婚をして今家庭を持っているそういう女性たちが今韓国に6000人以上います。
新しい社会問題です。なぜならば、日本語がちゃんとできない女性が韓国に住んで子供を産んで、果たして韓国語がですね、韓国語ができない、日本人女性が韓国に行って子供を産んで普通に育てられるでしょうか。今後新しい問題が起こりかねないなと心配しています。So yes, I would say the majority of those targeted are women. And since there are far more number of female followers to the Unification Church, when it comes to the mass wedding, there's a lack of number of male for the mass wedding, so that they finally started to recruit Korean males from the general public of Korea. So there are many Japanese women who got married to Korean husbands living in Korea without language ability. And so they are trying to raise their children in Korea without sufficient language skills. So that is becoming a new social issue that we have to address. もちろん韓国と仲良くすることはとっても重要ですから、それが本当に日本と韓国の交流にいい意味があるならばウェルカムですけど、そうならないんじゃないかという心配をしています。Isabel has a follow-up, but maybe this is what you want to ask. If not, you can come up again. なぜその女性が圧倒的に多数なのかについて何か分かりやすい説明ってなりますか？ Is there any reason why Japanese women are primarily targeted? どなたか。日本の宗教団体は、これは創価学会も含めてですね、女性が数的には圧倒的に多いです。で、それは宗教社会学者の分析では、やはり女性は頭では整理できないいろんな体のことやその他のことで思い悩みが多いから、宗教に救いを求める傾向があると。ちょっと説明不十分かもしれませんが、そんなことを私は思ってるし、そうかなとも思ってます。Isabel, you have something more to ask? 日本では Okay, go ahead. Quick follow-up. あ、そうですね。日本ではって入れといて、日本ではって。So the first, Mr. Yamaguchi just said that it's, of course, it's wonderful that if there's married couple between Japanese and Korean male get together, get along. That's wonderful for the good exchange between these countries. It's wonderful to have two countries close to each other and friendly to each other, but this could be a different story. So that's what I worry. And the reason why more women are recruited to not just Unification Church, but other religious organizations like Soka Gakkai and others, according to a religious sociologist in Japan, there are Japanese females having tendency to have difficulty understanding or sorting out the issues concerning their physical body, which is not scientifically fully explained. So there's some tendency that more Japanese women are attracted to religious groups in Japan. Okay, Isabel, I'll get back to you after taking more questions from the Japanese person. Please go ahead. And also, in front of Mr. Yamaguchi and Mr. Kawai, there's a Bible, which is actually signed by Sam Myung-moon, and 3,000万円でしたっけ、この Bible が。This Bible was sold at 30 million yen. It's in front of you, so maybe you can just come up after the press conference, see the actual sign of Moon. Anyway, this is the very Bible that sold at 30 million yen. Go ahead. I'm Toshio Ogata with Arc Times. I just want to ask about, first of all, so I was recently struck by the New Yorker article, which described that the situation in Japan, reporting situation in Japan, is that the connection between Abe's family and
Sam Myung-moon are little discussed in mainstream Japanese media. So I agree with the analysis, and there is a strange divide in Japanese media, mainstream media, while Nihon Telebi and TBS has been very aggressive and focusing on covering the issue. But NHK, Asahi Shimbun, and Telebi Asahi has been kind of silent, and it's been strange, and it's also noted by these U.S. media. So what do you make of this? And just quickly, Washington Post recently reported that the unification church has been attracting world leaders through top dollars. So they have been paying big money for appearance, for speech by political leaders. Back in 90s, it was $80,000. So it's about 1,000 万円 in Japan. Back in 1990s. So it's now being really discussed in Japanese media. Do you have any sense or anything? Japanese politicians like Abe-san has been paid through their appearance, like LDP politicians has been paid through these appearance or sending a telegraph or anything. So アークタイムズの尾形と言いますが、2つ短く最近起こっていることで、最近ニューヨーカーがちょうど26日に書いたんですけれども、日本の主要メディアではほとんど安倍さんのファミリーと文鮮明の間のことが説明されてないと、ほとんど議論されてないというふうに書かれていて、私もそれはその通りだと思うんですけれども、実際ですね、日本テレビや TBS はかなり積極的に報じている一方で、 NHK、 朝日新聞、テレ朝は非常に消極的であると。で山口先生は、朝日新聞はもともとは霊感商法について一番早くから報道していたメディアだと思うんですけれども、そういうところが非常に消極的だというのは、もう世間で見てても分かる状態なんですけれど、そういった今の状態、日本の状態、これがアメリカのメディアからですね、日本のメディアがちゃんと報じてないと言われているこの状況をどう思われて、これがどういう影響をもたらすかということが1点目で、もう1点は短くですけれども、ワシントン・ポストがこの前書いた記事で、統一教会というのはかなり高額のお金を払って政治家を世界で集めていたと。それは世界ずっとこの歴史においてもうずっとやってきたことであると。で1990年代半ばの例が出ていて、シニアブッシュですね、ブッシュ氏がですね出た時にやっぱり高額の支払いがあって、大体その頃は90年代半ばで8万ドルだから今の日本円でいうと1000万円とか1100万円とかそういうお金ですけれども、そういうお金を当時で30年前でも払っていたと。でそれが高額の支払いがずっと続いていたとあるんですけれども、これは日本でも行われていたというふうな何かそういったことをお気になっているでしょうか。今日本ではそういったことはほとんど報じられてもいないし、議論もされていないので重要なポイントだと思うので、その点伺えればと思います。よろしくお願いします。Thank you for translation. The speakers agreed to stay until 1:40, so there'll be 10 minutes extension. 今のどなたか。マスコミのことについて聞かれたのは私から答えますけれども、それは正直言ってよく分かりません。どんな報道でも最初に起こり出すときはですね、どこかのテレビ局が宣伝をつけて最終的に全テレビ局やマスコミが報じ出すとか、そういうことは過去にもありましたので、私は特に特殊な状況だとは思っておらずですね、やはり事実は、真実というのはですね、状況を押し流していくというふうに信念を持ってますので、おそらく最終的にはですね、統一教会の問題は全メディアがきちっと報じるようになると固く信じています。So the question about the media is what I would like to answer to you. And to be honest with you, I don't know why this is happening now. But in any issue or any major the events that occurred in the society, one or a few media outlets first start their massive coverage, and then gradually all the media outlets follow. So that usually happens, so that I don't think the current situation is that special. And I have a strong belief, very strong belief, that the fact or the truth can really prevail in the media in the end.
so that all the media will, in the end, will cover all the truths and facts about this issue. That's my strong belief. 一つだけ、私はもう日本のテレビと新聞はレベルダウンが著しいと思ってます。何ですか、特定の宗教団体としか言わないじゃないですか。月曜日にユニフィケーションチャーチが記者会見するまで、もうとっくに外国の新聞ではユニフィケーションチャーチの問題言ってますよ。あるいはネットにはたくさん流れてますよ。もうひどいですよ、日本のこの新聞とテレビは。だから若い人たちはもう見てませんよ、テレビを。そんなにひどいです。ですから私は本当にこのままだと絶望だと。だから紀藤さんと年が違うから考え違うんですが、本当に悲しいですよ。So let me just add a few words. One more question. He says. ちょっと今のちょっと翻訳は関連ですか？はい。ちょっと先に通訳だけお願いできていいですか？今の。はい。The level of the quality level of the work of television medias and the newspapers is very the lower than in the past. I believe that at the beginning of this the case this time, all the media, major media, just said a specific religious group or specific group, didn't mention the name the Unification Church. While at the same time period, the international media were actually naming this organization as the Unification Church. And well, maybe this comes from this idea. I'm sort of desperate about the situation of Japanese major media, and maybe this comes from the difference of generation between Mr. Kito and myself. いいですか、紀藤さん。お金の問題の答えがないから。お金の方じゃあお願いします。簡単に言いますね。お金の問題については日本も同じことが起きていると思います。統一教会というのはできるだけ銀行送金とかクレジ通帳を使わないっていう、できるだけ現金でもらうというシステムなので、現金が統一教会に溜まってるんですね。でそれが証明できれば、つまり政治家との関係がそれが証明できれば、それは贈収賄とかそういう問題になるんだと思いますけども、過去それが証明できてないっていうことを意味するんだと思います。ですので今関係性がいろいろ議論されてますけども、お金がどう動いたかっていうのは今後の争点になっていくんではないかというふうに私は考えています。山口さんもちょっとあれば。講演の方いいですか？ So the answer for the question about the money paid to politicians, well, I would imagine that in Japan the same thing is happening. The Unification Church in Japan often do carry cash instead of using bank accounts, so that there is no proof of it. And then if it's proven that money is transferred to politicians, there could be a major issue of bribery question. And well, the fact is that in the past we haven't, or nobody has proven that there was money transfer from the Unification, large transfer of money from Unification Church to politicians. Okay, thank you. There's one question came in online, and I'd just like to at least pick up one question from online. This is from Fred Varco. He's a FCCG member and also our colleague in the committee, PAC committee. He says, do the tax benefits of religions make it easier for the fraudulent organizations to exist? And do you think all tax benefits should be removed from religions? And also he asks, how similar or different is Soka Gakkai from groups like Unification Church? 宗教団体に対する免税システム、制度がですね、そういう、違法な、あるいは正当ではない宗教団体が存在することを許しているのではないかと思うけれども、宗教団体に対する免税措置、というのは、続けられるべきだと思われますかというのが1点目。2点目は創価学会と、統一教会で、共通点あるいは、違う点があればというのが 2問目の質問です。どなたか1問目。これは免税措置ですね。はい。我々弁護士の中でも意見は分かれています。紀藤弁護士は前から宗教団体に課税をするような
システムを作るべきだというご意見です。で、私は今のままでいいとは思わないけれども、やはり一定の宗教団体については免税はあってもいいんではないかと、諸外国でもそういう国もありますしね、と思っています。そこは本当に難しい問題だと思っています。それから創価学会、僕の引用はしないでください。僕の意見はちょっと細かく言うと時間かかるので言いませんけど。Let's translate it. Tax exempt issue is something that our member lawyers have different opinions about individually. And I myself believe that it's a certain religious incorporations can be tax exempt, should remain tax exempt. And well, that is about it. Mr. Kito answered, Mr. Yamaguchi mentioned about Mr. Kito believes that all tax exempt should be eliminated, but Mr. Kito just mentioned that he doesn't have that idea, and he has a little different idea, but the time is pressing, so that it takes a lot of time to explain my opinion, so that I would refrain from answering the question at this point. Okay, Mr. Kito is going to have to go. 先生方お二人はもう一問だけ、お願いしてもよろしいですか、山口先生と、はい、川先生。じゃあ紀藤先生、どうもありがとうございました。So Mr. Kito has to leave now. And the other two lawyers will stay to take just one or two more questions. Thank you for listening us. Okay, thank you very much, Mr. Kito. Okay, so George is raising hand all the time, so let's go to George. Please make your question short. I would like to ask, I'm working for Swiss Television, my name is Baumgartner. I would like to ask Jimbo-san to make sure that the TV networks or cameramen will not show the picture of the lawyer who just left and who said he doesn't want his picture to appear on screens, because it reminds me a lawyer in Yokohama who was defending victims of Home Shinrikyo, and after a deal with TBS News, he disappeared with his family and was killed. So please make sure that his picture, his face does not appear on TV. I would like to ask the other lawyers: are they under threats? Do they receive threats? And can they expect any help from the police? And last thing, Soka Gakkai is Soka Gakkai. What is the difference between Moon and Soka Gakkai? Is there any difference? 同じ質問、2問目は同じ、さっきのと同じ質問で、創価学会との違いですね。1問目は具体的に脅しにあったりとか、何かその、自分に対してその被害がそういうその宗教団体とのケースをですね、弁護士としてやられていて、そういうことはあったのか、またその場合に警察は助けてくれるのかというのが1問目です。はい、まず1問目で どちらかありますか。単純な脅しということではなくてですね、先ほどちょっと正体隠しでの伝道という話をしました。細かく言い出すと時間が足りないんですけれども、やっぱり一つのポイントは先祖、地獄の恐怖というのがあります。で、これは統一教会の教義だということを言う前に、事実としてですね、霊界というものは存在するんだというところから始まっていくんです。で、霊界というのは実在する。で、地獄というものも実在する。で、それぞれの人に対して起きている不幸が、その地獄にいる先祖が原因で生じているものなんだということを時間をかけて少しずつ頭の中に植え付けていくわけです。したがってもちろん個別の献金で脅しのような文句が強く言われることもありますが、それだけじゃなくて、もうその地獄に対する恐怖心からですね、先祖が救いを求めているといえば、じゃあそのお金を払わなきゃいけないというふうにもう頭の中が切り替えられてしまう、価値観がもう変えられてしまう、ここは非常に恐ろしい、この統一教会の恐ろしい点なんですね。したがって
単純な脅しだけであれば警察が動きやすい部分あるかもしれませんけど、やっぱりその信仰の自由ということを統一教会側は必ず言いますから、今言ったような複雑な伝道過程との兼ね合いでいうと、警察もその点だけで摘発というのはなかなか難しいというのは実態だと思います。次はかかっちゃった。Should I translate? Yeah, というか、we need to translate it, don't we? Well, in fact, the question about whether police can help the victims of the Unification Church, that's first part that I would like to answer, that it's not a simple threatening or intimidation or anything. They just hide their true nature and true identity and gradually implant the idea that there's actually a spirit world existing and there's hell existing, and their ancestors are having a lot of difficulties and agony in the hell. And those ideas are planted and then told that there's misfortune happening to your family or will happen in your family because of the agony of the ancestors. And with that implantation process that they gradually start giving up their money to the Unification Church. It's not a simple thing, so that the police has difficulty to jump into the situation. すいません、彼の質問は坂本弁護士の例を出して、実際に弁護士の先生が被害者を弁護するような活動をする中でですね、ご自分がそのような脅しにあったり、あるいは被害を受けたりするか、その場合は警察は助けてくれるのかという、そういうちょっとご自分のことだったんですけども、そちらいかがでしょうか。私自身は1987年に取り組み始めてから自宅に毎日2、300件の嫌がらせ電話がかかってきました。これが3週間続きました。それから私の近所にも、それから新宿などにも元信者の話によると10万枚以上の私に対する誹謗中傷のようなビラを写真付きで配られました。もちろん日本の全体のこの問題に取り組んでいる弁護士のところにはいろんな嫌がらせがありました。しかし命を狙われることについては今も気をつけなさいよと言われてますけども、多くの知り合いから言われてますが、幸い今のところ生き残っています。それから創価学会との違いについて一つだけ言うと、創価学会については刑事事件で被害者が被害を訴えて刑事事件になったり、あるいは民事裁判で判決が出たりという例はありませんので、はい、そこは違います。So, as lawyers working on this unification church cases, I myself, having engaged in this kind of job in 1987 to work for the victims of the Unification Church, there were many cases that we had were difficulties of having 200 to 300 telephone calls to my private home. That lasted a day, 200 to 300 telephone calls a day for 3 weeks straight. And then, according to one of the ex-members of the Unification Church, that they handed out over 100,000 copies of slandering bills having my name and my photograph handed down in my neighborhood as well as in Shinjuku Ward. So that happened. But I'm still alive. Many of my friends tells me that you should be careful, but I and we are still alive. And the difference between Soka Gakkai and the Unification Church is that for Soka Gakkai, there's no criminal cases and no civil cases confirmed with the Soka Gakkai. That's the main difference. Okay, I'm gonna have to make it very last question. じゃあカリンさん最後で。By the way, there are 300 lawyers registered with this national network of lawyers against the spiritual sales. So maybe there are too many targets for them. Anyway,
西村さんお願いします。はい、すみません、ラジオフランスおよびリベラション新聞の西村と申します。一点お願いします。私が間違ってるかもしれないけど、民事裁判が多いんですけど、刑事裁判はほとんどありません、今のところ。なので、政治家のつながりがあるから、旧統一教会に対する、あるいは他のカルトに対する、ちゃんとした法律ができなかった状況であるのか。So, as I can see from your presentation, there are many civil cases, but there's not many criminal cases. Is it because that there's connection between this organization, the religious organization, and politicians, or other religious organizations and politicians? That is why there is no the law in Japan to the control the activities of the cultic groups like this. 宗教活動に対する法律の規制については非常に難しい問題があって、アメリカでも比較的ルーズですし、フランスについてはカルト対策についての一定の法律はできましたけれども、なかなか運用はされていませんし、非常にコントロバーシャルなテーマでありまして、私自身もたくさん投書が来てます。なんで法律で統一教会を規制しないんだと。でも非常にディフィカルト、難しいです。ですから政治家にはやはり倫理的な規範を持って、こういうイリーガルなオーガニゼーションとは付き合わないというやはりことを守ってほしいと。そのための今メディアの報道はとっても私は有益だと思っています。So in fact, laws and regulations to control activities of religious groups is very difficult for everyone, not just Japan, but in other countries as well. Like in the United States, there's no strict the rules. It's rather rules, I would say. In France, there's a law like Abpical, but it's not really used very much. And this is a very controversial issue. And I receive many messages from the general public asking for why you are not working on making the rules and regulations. But I believe it's more of the morale of the people, particularly of the politicians, not to engage in the activities of those illegal groups. So to that end, what is covered by media outlets are very, very important, I believe. Okay, thank you very much. I still see some hands up, but I'm going to have to let them go. And both lawyers agreed to stay a little bit longer to exchange name cards with you. So if you have more questions, please do exchange cards and ask them directly or in person. And as the customary, I forgot to give this to Mr. Kito. I'd like to present the two lawyers the 1-year guest membership. So please come to the club and have a drink with us. And anyway, thank you for coming for the press conference. And like I said again, they will stay at the head table just a while. So please come up. And thank you. どうもありがとうございました。先生がちょっとだけ良かったの